Pomparan ni ompunami Raja Silahisabungan. Didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, mula ni anak marbisuk, mula ni boru na gabe malo marroha. Atik adong-adong di panortornami di apala di tingki on, suang songon i di pangkataionnami di ulaonnami sadari on. Asa denggan ma amanta raja, inanta soripada, marsantabi hami tu nasida. Di siala ni i, di hamu pandenami, asa baen hamu ma gondang mulamula dohot somba, asa isomba hami Amanta Debata Raja, suang songon i Tuhan Pardenggan Basa, atik adong angka pangkataionnami, pangulaonnami saleleng on, asa denggan ma nasida marsiaminaminan. Dison hami manortor, jumolo hami marsantabi. Di siala ni i amang, baen hamu ma gondang mulamula dohot somba i. Gabe ma amang, nga dibaen hamu gondang mulamula dohot somba i. On pe asa mangaliat hami, asa liat panggabean, liat parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Di siala ni i, di hamu pandenami, asa denggan do tano liat binahen pinggan pasu. Denggan do hami dison mangaliat, Tuhan Debata ma na mangalehon pasupasu. Baen hamu ma gondang liat i. Mangaliat ma hita, rap mangaliat ma hita dohot pamoruonta. Ia, baen. Bertolu, bertolu, bertolu. Langsung, langsung, bertolu, bertolu. Langsung, langsung. sahat na denggan tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa nitahu ma aek mual tio dibahen tu panuatan. Bahen daong ma sitiotio laos padomu ma tu hasahatanna i. Horas, horas, horas. Jadi di hita na marhata tubu. Asa Gabe ma borhat ma hami na laho mamboan anak dohot parbue nami tu bagas aula. Baen hamu ma musik na hombar tusi. 04, di tengah-tengah. Amanta raja dohot inanta sibara, na niontang hami hasuhuton, asa masuk ma tu. Tima. Nga hundul pengantin i. Jolo simpul jo amang sangka. Olo, olo. Iya. Jadi songon i ma ate. Asa itangkasi hami jo sahali nai parhundulta. Songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami. Marpaung dohot Manurung, singkop hamu siamun nami raja nami. Gabe ma, mauliate ma. Di hamu nang tulang nami Marpaung, tulang, bona tulang nami. Nga singkop hamu. Anak ni huria i marhite naposona manjalo pamasumasuon sian gareja. Di siala na tutu di hami dipasahat hami dison songon tudutudu sipanganon so sadia i. Ndang na mangkolit hami amang raja, molo tung pe na mangkolit hami sai tamba ma angka na niholit nami. Di siala na tutu di hamuna holong ni hulahula nami na gabe las, na las rohanta tutu di apala di tingki on. I ma borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamuna. Di siala na tutu situtu sipanganon dohonon ma hatana. Tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami songon tudutudu sipanganon tu hamuna, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Las ma roha ni raja manjalo. Mauliate ma. Ya. Gabe ma amangborungku. Jalang hamu, jalang hamu. Sititik ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe amangborungku, na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Dung singkop annon hami sian ginjang, pasahat hami ma tu hamu tulang nami dohot. Sauduran ma annon hamu angka tulang ate. Gabe ma. Jadi i do di hamu horong ni hulaula nami. Gabe, gabe. Andorang sipasahat hamu songon dengke tu anak dohot parumaen nami, asa jumolo ma hita nian marsipanganon. Sada nai ma amangborungku. I do. Di hulaula nami Marpaung dohot Manurung. Holan i nama dohot tulang nami. Gabe, gabe. Leng hamu ma songon tingki. Gabe, iya. Pasahat hami ma tu hamu partingkian. Daripada lagi. I ma tutu. Horas. Simamora. Jolo martamiang di son bere. Jadi ro do hami tulangmu na sian Toba, Sallo Buluan, Sanggala-gala Pangkailan. Suang songon i nang angka tulangmu na adong di hutamuna on. Torop do angka tulangmu di hutamuna on da bere. Molo mulak ho sian pangarantoan bere, ba torop angka tulangmu na di huta on da. Jadi dison ito diala na marlas ni roha hita di ari sadari on, di bulan na denggan on. I ma na manjalo pasupasu berengku sian jolo ni huria i. Didok do nangkin kasih, masih artina masihaholongan ma hamu asa unang tubu angka bada. Ate. Jala na so jadi sirang idokkon amanta pastor nangkin, ianggo so sinirang ni hamatean da bere da. Dison ito songon hata ni natuatua na mandokkon, asa tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho berengku, tubuan boru, donganmu na dua sahat tu na saur matua. Asa sahat solu sahat di bongkolena, nunga sahat dipasahat hami dengke simudurudur tu berengku, sahat ma hita on saluhutna, sahat ma tu panggabean. Boti ma sian hami, ate, itambai angka amongku. Bapa, laho parjumpangan pala tingki on. Di las ni roha nami bere. Dison ro do hami sian tongatonga ni punguan Simamora Debata Raja, boru, bere, ibebere. Ala masuk do lae hamu dohot iboto hamu tu punguan i. Di las ni roha nami bere, i ma na sogot di na rap udur hita tu bagas joro ni Tuhanta i, i ma na mangalap pamasumasuon parbogason hamu sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite naposona. Siala ni i bere, boru, huboan hami do dison dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Asa tio ma tong dalan aek inononmuna. Asa dengke simudurudur ma. Udur tu dolok, tu dolok hamu. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Tumpahan ni Amanta Debata di parrumatanggaonmuna. Dohonon nami songon hata ni situatua do bere, boru. Molo masalah parjambaran on kurasa, ndang buatonta na sian Toba tu tano pangarantoan on. Alai hupatangkas nangkin tu abang on. Dia ma na biasa di hamu, buat hamu ma. Ditambai ma. Jadi songon on do dohononku tu ho bere. Ba ro hami sian huta sian tulangmu, pasahathon dengke sudurudur, anggiat tung saudur tu dolok tu toruan hamuna, mangulahon siulaonmuna hombar tu na pinarsinta, asa sarap satahi saoloan hamuna tu dia pe ito mangan angka di ulaon angka na uli na denggan, ba unang masisaritaan hita be, ba hamu pe, ba unang adong binege angka barita-barita na so denggan, ba sai denggan ma hamuna tu joloan ni ari on, jala takut akan Tuhan. Angka jolma na porsea akan Tuhan, ba ingkon mabiar do iba tu Tuhan. Asa di hamu boru nami, asa boi denggan tu joloan ni ari on rumah tanggamuna. Asa masiparjambaran tu angka hula-hulanta. Songon i ma bere da. Songon dia na. Hami dengke tio, dengke na mokmok. Dengke siudurudur. Songon i do. Molo dison. Manguduruhon anak, manguduruhon boru ma di tonga-tonga parsaripeonmuna ate, pahompu da. Pasahat ma. Songon i nang dengke mokmok. Sai mokmok ma tong hamuna mandapot saripeonmuna tu joloan ni ari on, tangiang nami, Ompu. Jadi songon i ma nang di hamu na tulang nami marpaung dohot manurung. Sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia dipasahat ompungmu tu hamuna, Tuhan Debata ma manggohi pasu-pasuna. Songon i ma hata ni ompung nami tu hamuna. Mauliate ma. Jadi di hamu anakkon nami. Suparbogason, i ma pahompu nami. Sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Huboan hami do dengke tio, dengke sahat, na megalegal di Tao Toba. Parhitean nami do tu Amanta Debata tu joloan ni ari on di na mamungka parsaripeon i ma pahompu nami. Asa tubuan laklak ma ho tubuan singkoru. Donganmu tubuan anak ma ho tubuan boru. Donganmu ma i antong saur matua. Asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Ari muna gabe hamu na dua na mamungka parsaripeon. Molo hamu marsipaolooloan, pahompungku, lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia ho mangalangka, tusi ma dapotan panabotan. Las luhut ma didapot parsaulian jala diramoti Tuhan. Mauliate ma, gabe jala horas ma. Jadilah pasangan hidupku, jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tertidur di sampingku. Aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu, ku ingin melamarmu. Jadilah pasangan hidupku, jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tertidur di sampingku. Oh, aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu. Sude marlas ni roha, sisolhot nang tondongta sadari on, manjalo pasupasu ianakkonta sian huria i. Jala pangidoanta sai gabe jala Ulu Dengke Mulak tu Tambun Pagaraji dohot boru dohot berena. Pagaraji dohot boruna ma i. Ise? Idia, Ompung Jaya do manjahahon on. Asa tu Pagaraji. Baruara dohot boruna. Baruara dohot boruna. Iya. Sunge dohot boruna. Tambun Sunge dohot boruna. Sauduran songon i marsangap ma Tuhan i. Ho boru oroan, ingot ma hata ni Tuhan tu na sinondukmu, oloanmu asa sonang. Tung boru ni raja na burju marsimatua, gabe sada ina sitiruon di hutana. Ulina i molo dapot songon i, marsangap ma Tuhan i. Amen. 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 Tu pengantin, marboha bahenon ma hamu, mauliate, pasahat hami tu pangula ni huria asa ditutup dohot tangiang. be adong di hita di hamu angka tutur nami naeng marlangka tibu. Partingkian ni on, amang raja nami, angka di manjalo di angka parbuat ni holong sian hamu saluhutna. Songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Gabe, Ompung. Naeng manjalo parbuat ni holong ma hami sian angka tutur nami. Baen damang ma gondang siribur-ribur i. Jadi, sebelum masuk, sebelum masuk, sana keluar. Ndang na tarlupahon di bona masuk, rap marmeam-meam hita nangkon dolan i. Sipata marsilelean, rap marnyanyi rondang hiburan, mardalan-dalan udur tu dolok tu toruan. Tamat ma sian sikola, nomor hak labu jerawan. Ia, martangiang hita tu Amanta Debata, pos rohanta, na pasahatonna marlipat ganda tu hamu di angka amanta raja dohot inanta soripada. Jadi tauduti ma di hamu dongan sahutanami. Organisasi Bukatan KSBSI se-Indonesia ini. Iya. Karena datang Ibu Ketum dari Jakarta. Dan kebetulan Ibu Masta ini, boru ini, wakil bendahara di DPP. Ini wanita tangguh ini. Jadi terima kasihlah sudah datang di Perawang. Kalau di Perawang ini nggak ada pejuang buruh perempuan. Kalau ini pejuang buruh ini, Korda di Jambi, bendahara, sekalian bendahara, wakil bendahara di DPP Jakarta. Jadi kami turut bersukacita, semua dari organisasi. Jadi walaupun segini apa, dari perwakilan dari apa datang juga. Kebetulan Pak Tambunan, wakil ketua di Hukatan SBP. Jadi semua kami datang, Pak Tambunan, ya. Jadi ada yang ditambah dari SBP? Iya, sepatah dua kata. Oke. Oke, kita sini sudah berkumpul bersama. Kami ucapkan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia untuk Surya dan juga Masta. Ya, ke depan, apalagi di organisasi ini tidak mudah. Jadi sehati sepikirlah, supaya tidak di rumah nanti apa, tetap apa namanya, ada sukacita di dalam rumah. Iya, supaya sukacita tetap. Ya, Tuhan memberkati pernikahan ini supaya bahagia juga kepada orang tua, baik dari Masta maupun dari Bapak. Selamat berbahagia untuk semua keluarga. Tuhan Yesus memberkati. Iya, selamat berbahagia. Iya. Na dohot do hami marlas ni roha marpesta sadari on di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Dison hami dongan sakarejo ni Bapa sian SBP. PT SBP, ya. Mauliate ma tutu. Ndang pola ganjang sidohononnami. Holan on do. Denggan ma hamu marrumah tangga. Ingot hamu ma poda ni hata ni tarsurat na didok ni Amanta naposona nangkiningan. Hata ni natuatua do mandokkon, balintang ma pagabe tu lumban do sitaloan. Arimuna dua do gabe, mangoloolo hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Pende hata dohonon. Pitu mata ni ari, pitu bilangan ni ariari, 12 goar ni bulan. Tu dia pe hamu na dua mansari, mangalului ngolu siganup ari, tong ma hamu diramoti Tuhan. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho ma tutu di rondang ni bulan. Nunga sahat be hamu na dua manjalo pamasumasu pardongansaripeon. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, hot ma hamu diramoti Tuhan. Emma tutu. Ala dison hami marpungu saluhutna, angka sian Siringka, sian Jakarta, sian Perawang, dohot dongan aleale songon sakarejo. Naeng pasahathon parbue ni holong nama hami. Baen ma na hombar tusi, ngayak tusi damang i. Iya, siap, siap, SMP Labuan. Siap, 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 SMP Labuan. Terima kasih. Na sisada las ni roha do hita amang di ulaonta sadari on, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni hurianta. Iya. Jadi tung songon on pe nuaeng hami dison jongjong saluhutna STM Pelabuhan, tangiangnami ma anggiat ma gabe keluarga na berbahagia anakkonta on dohot parumaenta on. Pasupasuon ni Tuhanta tu angka na mangihut. Jala sada do tangiangnami, asa anggiat tibu muse ili andorna parumaenta on. Asa martambatamba las ni rohanta ate. Iya, iya. Jadi songon i ma di hamuna pengantin. On ma hami dongan sapunguan ni bapa sa-STM-na. Jadi ba sidohononnami tu hamuna, sada ma hamu di tongatonga ni keluargamuna ate. Ingot hamu ma pesan ni pandita manang pastor nangkin, na so jadi sirang so sinirang ni hamatean. Emma tutu. Jadi ndang pola ganjang dohononnami. Taringot di anggaran dasar rumah tangga, i ma na pasahatonnami nuaeng tu hamuna, hita do patupahon i laos hita na manjalo. Jadi didok natuatua, sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so di sadia pe na boi tarpasahat hami sian tongatonga ni STM-ta, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Naeng borhat ma hami laho pasahathon parbue ni holongnami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Inang, bere naposo, pasada hita mauhurna, pasada hita mariangna. Kita bergoyang, rampok di bosona, mari bergoyang bersama Memori Musik. Berjoget, kita bertuju, rata hita, menghappy-happyakan. Ayo hita, cukup dipikirankan, mari Sahat ma tu hita partingkian. Anggiat ma tutu sada ni roha hamuna di na laho mangulugahon na ringkot di tongatonga ni rumah tanggamuna. Suang songon i ma di ampara sidolinami dohot di inang siparanata. Dison adong do amplop naeng sipasahatonnami, i ma sian tongatonga ni punguanta, i ma naung tasepakati. Alani pangke hamu ma tu dalanna songon na mangurupi di ulaonta di bagasan sadari on. Iya. Asa dohonon ni situatua ma inna na mandokkon, sititi sigompa ma inna, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe annon na boi tarpasahat ni sian tongatonga ni punguanta, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Hami manjalang hasuhuton pasahathon parbue holong ni sian tongatonga ni punguan. Baen hamu ma jolo lagu Mars Silalahi Satu. Gabe, Amang, gabe.